Ibukan ka bakai malin dek itu berundiang di hadapan ini dengan mama 100 sana jaro. Rila jemaah diminta ka bakai beliau. Baik itu je antara kita dek jauh sari patamu ampiang jarang bakso. Rila jemaah malin. Mana malin? Sungguh malin nan taimbau di layanya malin surang di batinyo ninya dengan mama. Cancang babari balanasan lompe babari batu tumpu katu babari batu jual. Yo kamalin ibu buah perunjangan. Mana malin? Dek kue panggilan anak, dek karih panggilan cucu kamanakan baik itu dulu. Rancak nak samo saya enggakkan dielok nak samo saya imbuan kok jauh jalan menjalang kok ampiang turik manuri. Manuri sejarah adek dia te adek nama datang di pusako nama nanti. Jika di pusako nama nanti terbuka pintu nama darun tak kambang latiak panjang tersaji cara yang basah. Diko dia adek nama datang janjang talangkai ala batingke bandu atau bantang lah tapi lah lalu ke ruang tengah basalam bajai tangan tandu barasi